Erbyn 2035, mae disgwyl i nifer yr oedolion sy'n methu a gwneud o leiaf un dasg domestig yn annibynnol gynyddu rhyw 0.5%. Yn 2014, cyflwynodd Llywodraeth Cymru ddeddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant gyda'r nod o wella'r system gofal cymdeithasol. Ond, pa mor hawdd ydy hi i bobl gael y cymorth mae nhw ei angen? Mae ein hadroddiad diweddaraf yn ystyried atal o fewn y drws blaen i ofal cymdeithasol i oedolion. Mae cynghorau yn darparu mwy o wybodaeth, cyngor a chymorth i bobl ar y pwynt cyswllt cyntaf, sy'n helpu bobl i fod yn fwy annibynnol. O'r drws blaen, caiff pobl eu cyfeirio'n aml i amrywiaeth eang o atebion ataliol eraill. Yn ôl ein hadroddiad, mae awdurdodau lleol yn gwneud cynnydd wrth atal y galw am ofal cymdeithasol. Ond, mae loteri cod post o ran sut y caiff gwybodaeth a chyngor i ddarparu ledled Cymru. Nid yw gofalwyr yn cael gafael cyfartal ar gymorth o hyd. Darllenwch ein hadroddiad i gael gwybod mwy trwy fynd i archwilio.cymru.